Khristian biaknak ah cun Khristian ṭha em bek kan um ih biakinn kan ṭheh khawm kan ṭheh vete in cun biaknak nei lo bata mi atheist pawl vekin kan nung ṭheu. Chin miphunpi pawl hi thu pakhat te ruat tlang sehla, a bikin Chin mi sungih hruaitu pawl le kan Chin miphun hi remten kan um sal thei nawn lo ding ti lam ih a zumtu pawl a sin thawk. Chin miphun hi 100 ah 95 hi Khristian kan si ih Bible hi Pathian ṭongkam a si. 100 ah 100 kan zum, a palh thei lo, 100 ah 100 kan zum. Jesuh nih, "Ka rat salnak caan a nai tikah ram khat le ram khat, peng khat le peng khat an ral aw ding. Paam a tlung ding, natnak a phunphun, natnak a phunphun, profet deu le harsat mangbang phunphun a thleng ding, duhdawtnak a ṭum vivo ding," ti pawl hi kan thei ciami si, kan zum. Asilen, ziang ruangah hi Chin State fate takte miphun khal ting 7 nak ih tampi kan tam lo men thei. Cumi rawngte kan si, ziang ruangah uktu kan miphun kan ti tengteng hi. Jesuh rat sal ding le kan zum fawn, biakinn ah thutak in kan nung ih, pastor a sin thawk, no, kawhhran upa a sin thawk. Jesuh rat sal ding ih kan ngakhlap, a rat sal ding ti kan rel kan phuang ih, asinain kan miphun hi kanmah nih kan uk ding, kan miphun hi kanmah nih kan kaihhruai ding. Yo, biaknak khawmnak ah cun Pathian misa ek em vengveng kan um ih, khawm ṭheh vete in biaknak nei lo atheist pawl vek kan si deuh. Caan caan te kha ruah ding a ṭul. Leilungpi hi kumkhua in a mun lan ding. Asilole kanmah khal hi kumkhua in kan nunta ding vekin thu kan ruat ih kan tangdor duh hrimhrim lo. Asilole Pathian thu kan theihmi pawl kha kan nunpi duh hrimhrim lo. Duhdawtnak le zaangfah le ngaihthiam le tangdor ti lam sawnnak in puarthau le ngal le mi muhsuam, mi nautatnak lam hlir in kan thinlung put hi minung tam sawn ih kan neihmi hi a poi zet. Biakinn ah pastor hrekkhat ihsin thawk tio, kawhhran upa hrekkhat ihsin thawk. Biakinn ah cun thungaithlak veng kan um ko nain a lenglam dan khalah huat awknak le ral awknak, do awknak ding thu khalah hin thungaithlak tein kan rak tel ih kan rak rel khawm, kan tuah khawmmi pawl le minung hrangah ṭhatnak ding hrangah si rimrim loin santluan ih huat awk, ral awk, ziangtik hmanah rem awk thei nawn lo dingnak thuhla pawl kha kan rel tlang. Himi hi kan biaknak thawn ih a kaih hrimhrim lo so kho. Mitui kan rel zomi te kha Khristian biaknak ah cun Khristian ṭha em bek kan um ih biakinn kan ṭheh khawm kan ṭheh vete in cun biaknak nei lo bata mi atheist pawl vekin kan nung ṭheu. Pathian kha biakinn sung kan tanta ih khawm kan ṭheh vete in kha kanmah ih duhdan tein kha kan ruahdan kha a ṭha bik in ka ruahmi hi kan tuahmi hi Pathian duhzawng a si maw? Asilole Khristian nun a si maw? Khristian pakhat ih ka tuah ding a si maw ti kha ruat nawn loin thu kan ruat, a ṭha pei maw, ziang si pei maw ti khan thungaithlak in kan ruat ih pakhat lamah kan ruahmi thu pawl le Chin unau ṭhenṭheknak, do awk, kapthat awk, relsiat awknak a cangmi pawl hi ningzak za so khat lam in tio. Kei hi ka rak sim ṭheu vekin Falam ṭong in ka ṭong ruangah Falam miphun rang lawngah a si bik lo so kho. Chin pumpum, Chin kan pumpi tio, Chin miphunpi huap ih ka rel tummi sawn si. Cutin miphunpi huap ka ti tik khalah miphunpi huap ih sim thei, sim thiam, fimnak nei cu ka si lo nain Chin mi pakhat dinhmun in ka sim rel vemi a si. Yo, himi te hi kan ruat tlang pei. Ziangtin so kan lungrual tlang thei ding, ziangtin na kan ṭuan tlang thei ding ti lam sawn kan rel ding hi a si rimrim so kho. Cuti si lo ih ziangtik hmanah rem awk sal thei nawn lo ding ih kan ṭongkam, kan rel, kan thuruahmi tinkim hi a sumi war ah a siatnak lam hlir in thu kan ruahmi kha veikhat veinih talte cu mi kan ngaithiam ve kei cu, kan zir tlang kei cu. Kannih cu veikhat veinih khal mi ngaithiam kan duh lo tio. Veikhat veinih te khal zir kan duh lo ih kan hmai ih kan hmuhmi pohpoh kha kan thluak ih kan thuruahnak thawn a bang awk lo si le kha phop tiah kan ka huatnak thlaici kan cuh kan tuh mai. Himi pawl hi kan ṭhumter pei ih rem aw tein, duhdawt aw tein kekar thei dingin kan zuam pei, kan tum pei, kan zir tlang pei tite hi Chin miphunpi pawl kan ruat tlang ding hi a phu ih a tlak rimrim a si, kan ruat tlang ding hi a si rimrim a si tite kha ka rak sim duhmi a si, ka lungawi.